laisser comme... On va laisser comme 5 secondes. Après, on retourne pour une autre vidéo avec un autre Ali. Bye! Voilà, on est retourné. Et on va voir qu'est-ce que ça va donner. Excuse, tantôt, il y a un petit blocage. Comment il y a un petit blocage tantôt? Haboubi, il est dans les extrémistes. Soit il sait rien dire. C'est cool. Soit qu'il dit des choses là, qui sont vraiment minables. Regardez sa face. Là. Regardez comment il est revenu du Maroc. Là. Vraiment minable. C'est quoi cette tombe? Je sais plus, je sais rien avec. Mais quand même. Donc c'est juste pour rigoler. Mais Haboubi, c'est comme... il a beaucoup de choses à dire. il veut nous faire la preuve maintenant. C'était notre projet. On s'est bien établi. C'est ça qui est ça. Maintenant, toute autre chose à être faite. Maintenant, je pense que je suis en train de rire. Regardez. Ok. Est-ce que tout c'est ça, c'est ça? Qu'est-ce que t'as dit? T'as dit tout c'est ça, c'est ça? C'est ça qui est ça. C'est ça qui est ça. C'est ça qui Hey André! Viens ici, toi! Ben, je m'excuse. Il vaut mieux qu'il se tait là. Il vaut mieux qu'il se tait là. Ok. Il est sérieux. Tout ce temps-là, comme vous avez vu dans les films, j'étais pas tellement sérieux. Mais le vrai moi, je suis quelqu'un qui est très très sérieux. Non. On arrête de rigoler. Oh, attends un peu. La moustache ici, elle dépasse le peu. T'es très sérieux là. Et si je suis obligé de raser un peu, mais c'est pas grave. Je suis quand même sérieux. Vas-y.